Ah. Eh. A customer. Mwaswera. Ndaswera, mwaswera bwanji? Ndaswera. Zikomo, zikomo. Ndabweretsa nsalu iyi. Okay. Mwayiona umu? Yes. Ndifuna muchotse izizizi. Ehe. Muphatikize ndi iyi, mundipangire kabudula. Oh. Wachitsikana uchi. Okay. Eh, nde yosalayo muzandipangire kaujeni kawo. Okay. Eh, zachisikana. Kaujeni kake kovalira kabudula uchi. Chabwino. Yeah. Iya, zikomo. Then tenge ma size eti? Eh. Eh, tenge ma size. Eh, koma muli bwino? Ibuno kayi. Tili bwino. Sinanga tinangoyamba moni naye sanapereke. Oh. Eya. Eh. Ya. Changu, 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 changu. Ndikuchedwa ine ababa, ndikuthamangira. Ndimpangiza changu. Gwirani sisi. Eya. Eya. Nde ukumbuke. Eya. Ndikugwira te. Ya. Tembenuke kapena? Ya, ya, yang'ana ndiko. Chito uterala umakha ngati kuti eya, ya 34 ya. Mwachikabudwa, eh, akhale mutu alikise mwe. Maondo. Maondo. Amise maondo pang'ono. Apa, apa, apa. Amise maondo mo. Apa tu. Apa. Oh, apa si apa. Iyayi, apa zonse zatheka. Eya. Zikomo. Ndamazinga? Ah, mungopereka 4000. Ndeyonse ndikupatsane. Okay, chabwino. Ndikupatsana ndikamazatenga. Chabwino. Mtebwe nthoza? Ah, mutha kubwera ulo mawa, mamawa. Mawa, eh? Eh, mamawa. Okay. Eh, zikomo. Ah, daimani naiwa naiwala ya kodi apa naeza ngati apa naeza. Eh, nimeona ngati sina hizi. Ah, sina chabwino, basi zipitani. Eh, eh. Komatu ntchito izi, ntchito zamwene, ntchitozi pamabwera akazi oneka bwino utani. Koma ntchito yauterala, yauterala. Eish. Mambu. Bwanji? Ah, ndima simunabwera pachopo. Ndiye. Ndimazakweza ndenthawi cha ma measurement anakanga tasokonekera. Ndemapanga yonje basi makufika munthu mwezi osamuuza. Ah, pepani, mundikhululukire. Sinanga ndimangona ngati akasitoma anga omwe aja, basi ningokutani, ningokwezani. Simunasokebe? Ah, ndimaliza mawa. Eh, ndimaliza mawa. Ne aja asokonekera, ndimati ningokwezani. Ndipange changu. Mwandisimuza kawe baba. Ah, pepani. Inu abale basimwandiranga. Inu abale basimwandiranga, ndamva. Andiuze ine, mundiuze, mundiuze ine, andiuze ine nomwe ndalakwa, sindichiziwa. Inu mwaiza zomwe basi. Iya, simafuna ndikhaitira anu kuti basi kuti muzabwezesaso. Iyayi, kale ndimayeza ndi maso koma ndinasiya. Iya, ndo basi ndapita. Ndikamaliza nde ndikuza ndeti. Eh, ndikuza. Ndikangoti ndangomaliza ndibwera nzakupaseni. Mwamva, eh? Naiwala pepani. Pepani. Ndani? Zukhala bwanji kodi? Kodi inu bwanji mufuna chani kodi? Inu munambia kundiya zamu ja measurements mumangotaya be. Ayi, nthawi nakweza ni paja ndenda akanika kuyeza uje nataya. Mesa malemba samene paja. Eh. Eh, nalemba koma nakumana ndi mvula ndi pepa Ah, lijenanyowa. koma inu muli serious inu? Inanyowa pepa lije. Pepa lijenanyowa. Yeah. Pepa lije. Bale. Yeah. Ah, inu mukunde kodi inu bwanji? Mukundeza. Mukundeza mutu chifukwa kosi, chani? kosi. Ine ndinakusokesa chipewa Kosi. kapena ndikwezi ndikusokesa tikabu. Iya, mutu wo sina ngokhoza kandi waukulu. Inu sani chesa mtima mwamva? Ayi. Atela mpaka mutu. Ndaimba. Mwamva? Pesa kwa ntu bwanji pele gogo. Kama ndi mwafiti. Kudatela. Inu musalowerere Pepani. zatela la isi. Eh, ape pani. Mutachoka ni apa. Pepani. Pesa mapulisa wale wanu wateke. Koma Koma ntchito kumaona zopanga. Koma ineyo mkazi inde. Koma abati kumanaka. Ndibweza. Msamalo wene zainaje mama. Msamalo wene zainaje. Inu magulisa wale wanu wene ndipange business. Kuma basi ndikupanga zanga ndi basi pale kupita yemo kuma ku. Sasa panga zopanga zanga ndikakumenya nini. Ah. Anthu apansi pano. Akuluakulu apato tera la pinto lizamuvuta yake apapa tera la pinto basi ushasha kusekubala. Ife mkazi timemufuna timafuna tilowe ndiye utera iyo iyo mweza koma onana pamene timafuna chakanika ndithu. Mpaka mkazi watitulukira mkazi utilipanisa manyazi pagulu kuti timenye ndithu kazi ndithu kiki chifukwa tikukanika kumufusira ife mkazi tamuona ndioneka bwino uyera bwino ndipo amachita kundikhala koma vuto ndilo mweri basi kukanika kumasuka. Eish, mandenda uza makina bwanji tauzatu katundu apatu basi gemu timati kula tuona gemu.